Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi nisim 8 November 2024 ni a jong hi thusoh hin seikit u hitin, jan hi thilsoh ho chu ivetna hile lunghan aumin, chule phamo jong akisa lheh jingin. Hijeh a chu neokhat Kuki chate hin pan leu hen ti vang hi deisahna ahung kibolin, Meitei hon Kuki kho abulu kit uvin, mei a ahal lhauvin, chule numei khat deilou bol a abol uvin, mei a ana gouvam uve ti ho jong hi mu ahin, mei a jong hi ana lelut kit uva, atha nung uva jong hi sitna lai u, hiche bana chu mei lah a jong hi ana lelut uvin, mei in nasatah in akang e tia alim ho jong chu ina musoh kei diu tahsan in, Meitei hon eiho i engbol dan u le eiho ibol dan ho hi ivetna hile lainat aumin, ahinla tuni chan geiya hi Meitei hon hitia eibolna ho hi eiho hin iti ihet them lou ham ti ho jong hi akiseidoh nomin, amun amun a, ama ama area a ikihom uvin, nangma nangma area a ikihop jou teng le hin khat le khat kioimona hi idim kit uvin, hitia chu khat lang ahung boi ahile adang sin gapanpi a, ahiloule gakithopi sanga hi adem loi a hi ipang kit uvin, hiche hi da um tah ahin. Hijeh a chu hiche tobang aum talouna dinga hi Kuki chaten pankhom angaitai ti hi ahin, tulai dihdih hi news jat chom chom ho iga vetna hile, Meitei ho toh ina kiboi uva, nasatah a thi le man ihin toh uva, genthei hahsatna itoh uva, i in ilou ina hallhah peh uva, tuni chan geiya in neilou, lou neilou a kikhosa tah a jong min i engbolna ho aheipang dan a i um kit uva, i kihetmosah kit ho hi ivetna hile lainat um behseh in. Tuni chan geiya in le lou nei nailou ho beh hin pohnatna nei u hen lang, ahilou va hile pohnatna kinei hen lang, pan kila hen lang, hiche hi kanungsa doh tokah a pan kalah ding ahi ti lang joh a hi pan kila le kilom ahin, ahinla tunia i umchan ho hi ivetna hile alang alanga hi athip gam a, athip gam toh ikilou tauvin, alungdam toh ikilou tauvin. Tunia Meitei hon ibolna ho hi ihetmil gam u hitam, ahilou va hile tunia Meitei hon 2023 May tarik 3 ni a pat a ina engbolna ho, ina thana ho, i in ilou ina lahpehna ho hi tunia hi ingaidam u hitam ti hi kanam mite henga question lentah kahin dong nomin, hiche ho hi ga geldoh uvin lang, ga nunggel leu chun, hiche laiya Meitei ehsan hon Kuki chate khat jong hinghoi lou dinga pan ana lah uva, tha chimit ding ina got nalai uva, tunia eihon pan ilah dan ho hi ivetna hile lainat aumin, amun amun a kioimona idim uvin, alang alanga themmo ikichan uvin, ga ve leu chun tua jong hi Sugnu langa lei ikhatna ho jong imu uvin, aban le Kanggui langa jong hiche tobanga Meitei ehsan ho a group a group a avah uvin, eiho Kuki chate area a lut uvin, survey abol uvin, mabana Kuki chate sunga hi iti pan ilah diu ham ti hi vetlhahna hi anei jing uve ti ahin, ahinla tua hi eiho sunga i news ho hi ivetna hile ajat anam koma jong cheng thei talouva, mun choma kisela, amelma ho dou tah sanga, ami asa ajat chanpi, anam chanpi seise a, ajat chanpi lah a iti kasuhkeh dem tia panla jong kidimset kit nalai ahin, chu ivetna hile jachat aumin, chule tua eiho le eiho iga kidemto nau, Kuki ithat da dan u ahilou va hile Kuki ihiu ikisih dan uva hung umdoh a, tunia Kuki pom nom louva, ihina pom nom louva, jamdoh a, Kuki ijat chanpi johdohna dinga pan kila a, muntina international min kisa a, ijat inam neocha achenkhomna a jong kicheng ngam talou ahivanga, idem tengle vannoi leiset pu a, min pu a, ijat mi ga kidem ji ti ho bang hi jachat umtah ahin, ahithei ahile hiche ho hi isuhthip uva, hiche ho hi ikisuhthup louva ahile inam sung u hi ichan ham khat a hung boi ding ahi ti hi mu ahin, hichea hi janhi thilsohna chunga ITLF hon jong demna abol uvin, aban le ITEC hon jong demna abol uvin, Kuki Inpi Jiri, Tamenglong chule Noney District hon jong nasatah a demna abol uvin, Arambai Tenggol ho chadan, UNLF ho chadan ho hi, hichea hi amahon jong adeilouna ho, demna abolna ho thuphon ahin bol uve ti jong chu hichea kona hi mu ahin, ivetna hile kibolna ho ahilouva ahile ikinoise dan u hi tuni chan geiya eiho le eiho kikah a, khat le khat kikah a, hitia kidemto, khat le khat kiseisetto ibol jing jeh uva hiche tobang hi um ahi ti hi tunia hi ihetdoh diuvin kadeisah in, hichea isopinu Zosangkim Hmar athana ho hi gaveuvin kasopite ho. Chapang cha ahi nalai in, kum 31 bou hi nalai ahin, ahinla acha neocha cha thum um nalai ahin, ama jong hi avoh dan ho hi amuna um hon asei dan a chu ahile, apolanga hi voh kit a voh uva, alhoh jong hi ajepdoh jing u. Hichea chu athi kei phat na hi akailut kit uva, insunga mei ahalnauva hi agalehlut kit uve tia jong hi thu asei uvin, hiche ho ivetna hile Meitei hon inoise dan u le tunia eiho jalou tah le hitia hi khat le khat ihin kitohmosah uva, khat le khat kikah a sagu ahin sei uva, hiche kah lah a amahon pan alah lah jing u ahin, ahinla eiho chu khat le khat iga kihouto uvin, Christian kahin tia ijat mi, inam mi, isopi ki-engbolna ho ikihetmosah uva. Amaho mi imat tengule, news press a so ding kidimsetna hita chu ahinga ga kilhadoh kit ji. Hiche ho hi ivetna hile, tunia hi kanam mite ho, Christian hijongleu hen, khat le khat kikah a, galmi kikah a hi, hiche ho hi bol ngai ahitapoi ti hi kaseidoh nomin, nagalmi nalhadoh ahile, ama khut a jong chu nathi maithei ahi. Hijeh a chu galmi that kiti chu Pathen thu toh hijongle, ita chu chonsetna kisim lou ahi ti hi tunia kaseidoh nomin, hijeh a chu kanam mite ho, ahithei ahile, isopinu hung ki-engbol dan le, agamsung hung kibulu a, in le lou ijat ham khat hung kihalhah be nalai. Ahivanga eihon tunia peace, peace iti uva, ahilouva ahile, eiho le eiho kah a Kuki nomlouva kiphin loi dimsetna i um ho bang hi jachat umtah ahin, tunia hi Kuki kahipoi ti jongle chun Meitei hon Kuki nahiuve tia itha jing u hi ikhahdoh louva ahile, hitia hi ama ama tribe ma pan ilah uva ahile chun igamsung u hi hiche sanga hi boina ihin toh nalai diu ahi ti jong chu kaseidoh nom kit in, aban kit a hi ahile Sugnu lang hi gave leu chun hiche lei hi gal ahung kiboi a pat a amaho maman asuhset u ahin, amaho maman tua hi ahin thahsem got kit u ahin, gagel toh chet leu chun hichea hi gal kiboi tila chu Churachandpur a kona, Lamka a kona eimi nam sepai tampi hung lhailut thei ahi ti ahet phat nauva, agangthei lampen a hiche ana suhset u ahin. Ahile tunia hi hiche lei ahin semphat kit nauva ahile chun hichea hi angol pen in jong ihet thei diu katahsan in, amaho hung lutna dinga kisem u ahi ti hi ihet them jing diu ahin. Hiche hi tuni chan geiya ihet them louva, hiche lei ho ahin semsah uva ahile, tua highway lang ahin, aban le hiche hi ahin option ni ahin nei diu ahin. Tunia Meitei ho kigot dan hi i vetna hile, alom lom a hi hung longlut jing ding kigo a pan ala u ahin. Meitei ho hi tuni chan geiya gal kisat tauvin, gari ahung lhun louna ho a hi hung ngai ngai lou ahi. Gari ahung lhunna ho chan a hi, gari a pheng pheng a hung kitol uva, nge in bolchah jiu ahin. Hijeh a chu kenga hung uva ahile eihon i jo u ahi. Ahinla gari a hung kitol teng ule, khat langin khat lang kipanpi man lou ahin, amaho banga group khat na kium ahipoi, eiho hi eima eima gamkai a kivaipoh ahi jeh a chu, hiche lei ahin semdoh ngei ngei uva ahile, amahon ana suhset u ahin, tua ahin semphat uva ahile chun ajeh aum tai ti hi i het u angai ti jong hi ka nam mite ho i kichih theina diuva kan sei ahin, kichat ding aumpoi, hijongle hiche hi eihon anoi langa lei i sem uva chu ichan geiya i engbol uva, tuni chan geiya i sahdoh lou ham ti jong hi i het u angaiyin. Ahile eihon bon hiche lei chu kisem thei louva, ipi bola tuni amahon hiche ahin sem got u ham, hiche jong hi nasatah a pan i lah u angai ti jong hi ka seidoh nomin. Hiche na chunga hi Sangaikot Subdivision Chief Association hon demna abol uvin, ahinla amaho bou hi ngansi kit tauvin, government langa pressure bol ding ho loi hi i thip kit tauvin, hijeh a chu ahithei ahile hichea Sangaikot Subdivision Chief Association ho keu hilouvin, adang hon jong ahithei chana voice hi raise i bol u angai ti chu i ha sei u angai a, khuti louva ahile tunia Meitei hon anop phat phat le asuhset diu, anop phat phat le ahin kisemphat diu, anop phat phat le ajahda diu, anop phat phat le ahin jah diu ti ho hi tuni chan gei i gamsunga hiche tobang ho hi Meitei ehsan ho thu i neisah jing nalai uva ahile chun i hung genthei kha diu ahi ti jong hi ka seidoh nomin. Chule tua hi Lengmei kiti ho, Naga Council ho jong hin CoTU hi dan dihlou tah in achon e, hiche hi organization dihlou ahi. Hijeh a chu hiche organization hi ahithei ahile dan dihlou organization ahi jeh a chu unlawful ti ahin, unlawful organization khat ahi jeh a chu ahithei ahile hiche hi ban nei bolpeh uvin ti ahi. President henga jong hi memorandum ana pelut uve ti ahin. Tuletua hi i gamsung uva pan hala pen le Meitei ho le Milong hon athoh lel pen u chu CoTU ho ahin. Hijeh a chu tua hi eiho i kipumkhat lou uva, hitia hi eima eima gamkai a kiloikhomna i sei uva ahile chun, hinge tua hi Lengmei ho hung kipan ahi. Ahinla adang ho Meitei ehsan hon jong ahin tosot ngei ngei uva ahile chun, hiche jong hi ichan ham khat a hung effect ding ahin. Hijeh a chu ahithei ahile Kuki chate kiloikhom u hitin, Inpi khat a hi umkhom u hitin, Kuki Inpi ti uva ahile muntina hi tua CoTU, ITLF, HTC ti ho banga hi hoitah a function thei hen lang hile chun, hichea chu nampi kikhai jeng hen lang hile, hiche tobanga hi koiman unlawful organization tia hi i bol ngam lou diu ahin, ahinla neocha cha abung abunga hitia i kikhen uva ahile chun, hiche hi apatna ahi nalai in, adang hon jong ichan ham khat a i hin nehbe nalai diu ahi ti jong hi ka seidoh nomin, ahithei ahile ka nam mite ho phat hi agei kah in pankhom ding go hitin, tunia jong hi Kuki Zo Council, Kuki Zo Council i kiphu tauvin. Ahile Kuki Zo Council i kiphudoh uva ahile, hiche Kuki Zo Council hi Lamka a sung ding bou va i kiphu ham? Ipi bola tunia hi Kanggui a umlou ham? Ipi bola Chandel a umlou ham? Ipi bola Tengnoupal a umlou ham? Ipi bola hiche Jiri langa umlou ham? Hiche hi i bol them u ngai ahi. Hiche chun a function thei lou va ahile, tu le tu dinmun a pan la jing chu koi ham? Inpi ho ahi, Kuki Inpi ahi. Kuki Inpi chu tha i pe uva, hiche organization ho jouse hi i ngahdoh uva i ti ham? Ahilou va ahile tua organization jouse jong hi Inpi a i kikheldoh uva i ti ham? Hiche i kheldoh uva lou uva, solution khat i boldoh gang lou uva ahile chun, Akhat akhat in ban ihin bolkhum ding, unlawful organization hi nangin hiche na lamkai e ti ahi pan ahin lah diu hi, chuteng le chun i lamkai ho hi alampiu hung bing ding ahi. Tuni a jong hi hiche hi apatna ahin, hijeh a chu tuni kisei ho hi i ngailou uva ahile chun neocha cha abung abung a i kikhen uva ahile tuni a Kuki nomlou ho jong hi phat khat le Kuki min a na hung thi thotho diu ahi. Tuhin Kuki Chief Association Churachandpur lang ho thuphon ga ngai kit leu hen. Amaho hin tuni a thuphon ahin bol hi ahile KZVV ho ahin, KZVV ho dinga thuphon ahin bol ahin, mipi koi tobang hijongle Kuki Zo Village Volunteer ana pang ho athahbeh a KCA Defence Committee koma date 15 November 2024 masang ngeiya i ki report cheh diuvin hetsah ihiuve ti ahi. Hichea hi koi tobang gal hung kipat til a patna Kuki Village Volunteer a ana pang ahilou ahile, Village Volunteer ham ahilou le i gam i nam a dinga nam huhdohna dinga volunteer a training ana bol ho jouse hi KCA a report akibol ngai ahi. Hiche hi i nam mipi ten ahilou le i nam lamkai hon suhtupna ding tohgon ahin nei u ahin, mipi hon ngaikhoh soh kei u hitin, hijeh a chu hichea hi i ga ki report soh kei diu, i ga kihetsah soh kei diu ahi. Injo khat le boina hahsatna hung kitoh hen lang hile, kiphinna diu umlou ahin, tua hi i lamkai hon hiche tobanga hi thuphon ahin nei uva ahile chun nungteng le mo i chan louna diuva hichea hi i ga kihetsah u angai ti chu kahin hetsah ahin, anina a hi ahile chule koi tobang KCI, KCA hetpeh louva, kiloikhomna ati, kiloikhoma gampam potdoh le organization chom chom jop ho chunga KIC le KCA in mo kipo lou ding ahi ti ahin, chule minu mipa hon jong hitobang ho chungchang a KCI, KIC le KCA thepmo chan le sei le sa i nei thei lou diu ahi ti ahin, minu mipa hon jong i cha i naote koi tobang hiche tobanga volunteer a dinga training ana bol a, i gam i nam a dinga ana kipedoh ho i aum kha ahile i tosot uva KIC ahilou le KCA muna hi i sol uva amaho hetpehna dungjuia i chonsah diu ahi ti hi minu mipa ho henga jong tepna ahin bol kit uvin, athumna a hi ahile chule nisim 6 le 9 kikah a, March 2024 KIM Assembly ti chu, March nisim 6 ma kona nisim 9 chana KIM in Assembly ana neina kisei lhah a, mabana Kuki Zo Village Volunteer tia kiminvo gam ding ahitai, ipi volunteer hijongle hichea hi Inpi ho KIM kilolna dungjuia Kuki Zo Village Volunteer tilouva min dang kisah a um kha ahile hithei lou ding ahi. Min dang kisah phal talou ding ahi. A tribe, a tribe ma volunteer jat chom chom i kisem ho umsah talou ding ahi ti hi ahin, hichea hi masanga pat a ana kisei ahin, ahinla koiman in ana sah lou jeh uva chu tua hi group jat chom chom a ihung um le, keiho group, nangho group tia hi thal ihin choi soh kei u le, alen ding ihung kichu kit tauvin, alen ding ihung kichu phat uva chu eiho le eiho kikah boina ahung um phat na chu tua hi KIC le KCA hon pan ahin lah uva, hiche eiho le eiho kikah a boina aum louna ding le eiho nam sung damtheina dinga hiche tobang tohgon hi ahin bol uva thuphon ahin nei u ahi ti langa hi i kilah uva, i tosot soh kei uva, koi tobang i gam i nam a dinga ana kipedoh a training bol ho jousen tunia hi i nam lamkai ho thusei i ngai uva ahile i masot diu ahin, ahilou va ahile training kichai ta a, ka nop nop ka bol ding ahi i ti uva ahile chun i nam sung u hi tua sanga hung boi ding ahin, hijeh a chu ahithei ahile inam lamkai ho thuphon ho hi jop ji leu hen inam sungdam thei ding ahi ti chu ahin, hiche letter hi Late Kam Haokip Chairman, Kuki Chief Association le Lalboi Kuki Convener Defence Committee in thuphon ahin bol u ahi ti jong chu iga seidoh kit u ahin, aban le Rongmei Naga ho hin gah ve leu hen tua hi Arambai Tenggol ho nasatah a gihna abol uvin, chule amaho henga jong hi tepna anei u tile hen, hiche tobang nahin bol lou uva ahile tia chu, warning ho jong apeuve ti ho jong hi mu ahin. Masanga chu Arambai Tenggol hon amaho mi nasatah a ana jep uva, kidnap abol uva, railway driver khat jong hi kidnap ana bol uva, sum tampi athum u ahin. Hiche ho jeh a hi amahon gihna abol u ahin. Hiche keu ahipon, phat masa chu Senapati langa jong hi Naga ho mama, Milong ho mama hi ana voh jeh uva chu Milong hon jong Arambai Tenggol ho warning apeh u le KCP ho ngoh u toh i toh. Hita chu, amaho jong hi boi mama jing u ahitai. Hita hi ahung um sot sot nai le Arambai Tenggol ho hi thinglhang mi ho jousen ihin bulu ding ahitai ti ahet phat uva chu tu chunga chu divert bolna dinga eiho lang ho hi ahin attack kit u ahin. Hijeh a chu kanam mite ho ichih thei u angaiyin, eiho hi khat seh seh hita eima eima gamkai seh seh a ikivaipoh uva ahile iboi diu ahi. India gamsunga jong hi North East gamsung lang seh hi North East hon kiven u hen lang, South India lang khu South India ho bou kiven hen lang, North India lang khu North ho bou kiven hen lang, West lang ho khu West ho bou kiven hen kiti hen lang le India chu akitohna ding umlou ahi. Hijeh a chu Indian government in hoitah a lung agel a, hiche hi akoi government, vannoi leiset a koi government hijongle abol u ahi. Government khat asem uva, hiche government a chu, ajat mi, anam mi jouse tile hen, agamsung mi jouse kipunkhom uva, a country jouse chu hung kipun, a country sunga cheng ho jouse hung kipunkhom uva, amaho hi posting abol u ahin ti chu lha gup ham khat aumsah uva, aban le mun chom a lha gup ham khat aumsah uva, hita chu, kum ni ham, kum thum ham aumsah uva, hita hi akikhel leleu hi ipi jeh ham iti ahile, hiche ho hi kingailutna aum theina ding, ahilouleh a condition ho chu kihetsoh kei ding, khat chu genthei jing lou ding, khat chu nomsa jing lou ding, hiche ho jouse het theina dinga chu, sepai ho jong hi rotation chi ahin, ahinla tunia hi eiho hi ivet na ahile, tunia volunteer tile hen nam sepai ho jong hi koima a post a ding nom behseh kium talou ahi. Mi tampin jong eihin houpi tauvin, alhasetna ho jong asei uvin, akipahna ho jong asei uvin. Ahinla hichea hi ivet na ahile, alhangpi a hi lamkai ho mitmo hung hi ji ahi. Lamkai ho mitmo jeh a chu, masanga inam igam a dinga thanom tah a, atha ajung hin pedoh a, ahinna chan gei hin pedoh a, igam inam a dinga, front line a ding dinga hung kipedoh hon jong, alunggel u toh ahung bah ji lou teng le hin, koima suti ache a, in langa kile teng le koiman a post ahin nungjot nom ji lou nau hi ipi jeh ham tile, inam sunga vaihom ho akitoh lou jeh uva hi, koiman hichea hi, pan alah nom ji lou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, ikivaipoh dan ho hi khel u hitin, pangkhom u hitin, khat le khat ga kithuto u hitin, khat le khat kitilto leu hen, hichea hi mi athanom lou ho jouse jong hung thanom ding ahin. Hijeh a chu tu chunga jong hi sepai kilah ding ati ahile mi tampi a engpau jong imu in, ahinla hichea sepai kilahna dinga hi mi pasal sang ijat ham khat ihung teldoh kit uvin, ihung potdoh kit uvin. Hiche ho ivet na ahile, sepai Indian government in tu chunga Kuki chate mi hijat aum ta ahile, amaho hi government a hung lut u hen lang le gal bol ding umlou ding ahi ti langa hi pan alah u ahin, ahinla eiho mi khenkhat chun ivet na ahile, Inam sepai dinga bon koima hung potdoh nom lou, tunia sepai kilah ding tile mi hijat pi hung potdoh tia hi, a eng pau jong tampi i um uvin. Hiche chu alou thei lou ahi. Ajeh chu kivaihopna adih thei lou ahile chun koima kivaihopna dih louva chu koima lut nom lou ahi. Hijeh a chu kanam mite ho i kivaihop dan ho i khel u angaiyin, eima tribe min tua hi thuphon jat chom chom i nei uvin, Paiten Kuki kahipoi tin, Thadou in Kuki kahipoi tin, Khongsai in Kuki kahipoi ti ahile, Meitei ho nasan jong boi u ahitai. Koite chu hitam Kuki ti ahi. Ahin hol hol lou vai le, Vaiphei le, Hmar ho bou hi Kuki dan a hi umdoh dan a hi aum tan, tu chunga jong hi athanu chu, i sopinu chu gave leu chun Hmar hi kit ahi. Ahinla Hmar hon jong tuni chan geiya Kuki kahipoi tin nalai uve. Ahuti ahile chun tuni a hi Meitei ho hin eihon Kuki nom u hen, nom hih jong leu hen, Kuki mina i tha tho tho diu ahin, hijeh a chu i hinau hi ahithei ahile pom u hitin, hoitah a pang khom u hitin, gal do khom leu hen, tunia Meitei hon i engbolna ho ahilouleh deilou bol a i bolna ho hi um talou ding, i gam tup ho hi i molso vah jo diu ahi. Hijeh a chu i gam tup ho i hin hei pang uva, khat le khat kilungsetna hung lhadai a, khat le khat i hung kihu to lou teng le hin i gamsung uva hi boina um ahi. Tunia jong hi Pathen chate i hiuve, ahinla i melma chu i melma ahi. Melma bol a bol ding ahi. I melma chu Pathen hou kahin, ahinga lhadoh inge ti ho hi ahithei ahile i dalhah u angai tai. Tunia ei kibolna ho hi numei chapang akhen pouvin, ate akhang akhen pouvin, i melma ho joh hin chondan athem jo tauvin, galkap dan athem tauvin, eiho Kuki chate hi, i Pathen mina ahilou langa thil i bolnau hi tampi aum tan, hijeh a chu ahithei ahile gal sunga hi galmi chu galmi bol a bol ding ahi ti jong hi heleu hen ka deisah jeh a chu avel a sao deu kahin seibe ahin, tunia i gamsung uva thil hung ho le i pan ding dan ho neocha i ga sei thei ho hi chan chu hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.